Ib txoj kev tseem nws yuav deb npaum li cas, yog peb muaj lub hom phiaj thiab peb npaj peb tus kheej, ib hnub peb mus me ntsis, ib hlis ib xyoos ces peb yeej mus txog. Hauv peb lub neej, peb lub hom phiaj, peb txoj kev ntshaw, txoj kev npau suav los tib yam nkaus, tseem nws yuav loj npaum li cas, yog hnub no peb kav pib, peb maj mam ua ib hnub me ntsis, ib hlis ib xyoos ces peb yeej mus txog thiab peb yeej tau txhua tsav txhua yam li peb ntshaw lawm. Yog leej twg tseem muaj txoj kev npau suav zoo zoo, leej twg muaj lub hom phiaj zoo zoo, tab sis hnub no yus tsis tau kav nqes tes ua, qheb siab los mloog qhov clip ntawm no. Nyob zoo thiab zoo siab tos txais peb txhua leej txhua tus los rau hauv kuv qhov page Qheb Lub Zeem Muag. Cov tib neeg feem coob uas ntshai tsis tau kav mus nqes tes ua nws lub hom phiaj, yog vim nws muaj txoj kev xav yuam kev me ntsis lawm hais tias hnub no koj nqes tes ua kiag xwb, tag kis nag kis lwm lub hli koj yuav tsum tau txhua tsav txhua yam raws li koj lub hom phiaj li koj ntshaw ntawd lawm, nws yuav ua tsis tau li ntawd. Vim tias hnub no koj pom ib tug tib neeg lawv ua tau lawm, koj pom ib tug tib neeg lawv muaj nyiaj muaj vaj muaj tsev lawm, koj xav hais tias kuv ua kiag tsuag tsuag kom kuv tau li lawv. Yus twb tsis paub hais tias xyov lawv ua ntev npaum li cas los lawm, lawv nqes tes ua los pes tsawg xyoo lawm lawv thiaj li muaj li ntawd. Yus tsuas pom thaum lawv tuav saum lawv tes xwb, yus tsis tau pom thaum lawv mus nqes tes ua txhua hnub txhua hmo hais tias lawv ua li cas. Yog li ntawd lawm yus lub hom phiaj yuav tsum maj mam nqes tes ua, txhob xav yuam kev li ntawd yus thiaj li muaj siab mus nqes tes ua yus txoj kev npau suav. Yog peb niam peb txiv xav li ntawd xwb, tej zaum peb yuav tsis tau yug los hauv lub ntiaj teb no, vim peb yuav tsum nyob hauv peb niam lub plab 8 hli 9 hli peb mam yug. Peb yug los lawm lawv haj tseem yuav tsum tau tu peb loj hlob, muab mov rau peb noj, coj peb mus kawm ntaub kawm ntawv, tu peb muaj 18 19 xyoo 20 xyoo peb mam pib mus txawj nrhiav nyiaj, peb mam pub tau me ntsis nyiaj rau lawv xwb. Lawv yeej nkag siab lawm hais tias txhua yam yuav tsum tau siv lub sij hawm los. Yog koj lub hom phiaj yim huab loj, koj yuav tsum tau npaj koj tus kheej kom zoo thiab siv lub sij hawm ntev me ntsis. Dhau li ntawd lawm cov tib neeg feem coob uas tsis kav nqes tes ua nws txoj kev npau suav, yog nws xav hais tias kuv haj tseem npaj tsis tau tau. Txhua leej txhua tus yeej tsis muaj leej twg yuav npaj tau txhua tsav txhua yam li. Hnub no yus tus kheej npaj tau li cas yuav tsum tau nqes tes ua li ntawd. Lo lus hais tias kuv npaj tsis tau kuv thiaj tsis tau ua, tej txhia nws kuj hais tiag nws npaj tsuag tsuag nws mus nqes tes ua lawm, tab sis cov tib neeg feem coob uas ua tsis tau dab tsi li, vim hais tias nws lam hais xwb. Lam hais kom zoo mloog, lam hais kom yus tus kheej txhob txaj muag xwb, qhov tseeb tiag ces yus yeej tsis mus nqes tes ua. Hnub no koj muaj txoj kev paub li cas koj ua li ntawd xwb. Koj yim ua ntau, koj txoj kev paub yim loj hlob, koj yim txawj ntse. Hnub no koj muaj peev muaj nyiaj npaum li cas koj nqes peev npaum li ntawd xwb, ces tsis ntev koj pob peev nws mam tawg paj txi txiv. Yog li txhob kiam hais tias hnub no kuv npaj tsis tau kuv thiaj li tsis ua. Yog koj npaj tau no, koj yuav npaj li cas, npaum li cas koj thiaj li tias npaj tau? Yuav tsum nrog yus tus kheej tham kom tiav. Yus lub neej yuav tsum muaj lub hom phiaj loj loj, qhov no yog qhov tseeb uas peb sawv daws yuav tsum tau nkag siab tias yuav tsum muaj lub hom phiaj loj. Tab sis koj yuav tsum pib los yog thaum koj pib koj yuav tsum pib me. Thaum koj pib lawm koj yuav tsum nqes tes ua tam sim ntawd. Vim muaj ib txhia tib neeg lub hom phiaj loj ces yuav tsum tos kom ua loj loj xwb mas thiaj li kam ua, pib me me tsis kam ua. Hnub no yus tus kheej ib lauj kaub mov yug tau ib tse neeg, xyov muaj pes tsawg lub txhuv nyob rau hauv. Ib see nplej hnyav hnyav sawv daws ev tsis tau ntawd, xyov muaj pes tsawg lub nplej nyob rau hauv, xyov hlais pes tsawg tsob nplej lawm thiaj li tau ib see los rau peb coj los xim ua txhuv rau peb noj. Yog li peb yuav tsum tau npaj siab hais tias hnub no yus tus kheej yus muaj lub hom phiaj lawm yuav tsum kav los nqes tes ua, yuav tsum muab lub sij hawm rau yus lub hom phiaj, yuav tsum tau los ua qhov uas yus paub, qhov yus npaj tau ua ntej. Yuav tsum muaj lub hom phiaj loj tab sis yuav tsum pib ua me me, thiab yuav tsum tau nqes tes ua tam sim no. Lub sij hawm no yuav tsum ua mus kom txog yus lub hom phiaj mas yus thiaj li tau txhua tsav txhua yam li yus lub siab xav, yus lub siab ntshaw. Yog li ntawd kuv thov txhawb siab rau peb txhua leej txhua tus kom hnub no yus muaj txoj kev npau suav zoo lawm, yus kom tsij mus pib ua zoo nkaus txoj kev uas maj mam ib hnub taug ib kauj ruam. Dhau li ntawd lawm yus npaj tau li cas yuav tsum nqes tes ua li ntawd. Ib hnub ua me ntsis, ib hmo ua me ntsis, yus txoj kev paub mam loj zuj zus, yus pob peev mam loj zuj zus, yus txoj kev npau suav maj mam sib ntxiv loj zuj zus raws ib yam peb txoj kev xav, peb txoj kev ntshaw. Thov txhawb siab rau txhua leej txhua tus kom tau txhua tsav txhua yam zoo zoo hauv yus lub neej, caum cuag yus txoj kev npau suav. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, qheb lub zeem muag.